Тушкасси ял ҫывӑхӗнчи масара халӗ палласа илме ҫук. Тимӗр хапха, тимӗр юпапа сетка карта, илемлӗ йывӑҫ ҫурт – пурте вӗр ҫӗнӗ. Юлашки тӑватӑ ҫулта масар хӑтлӑлансах кайнӑ. Ҫӑвана тирпейлесси хапхаран пуҫланнӑ. Вӑл юхӑннӑ пулнӑ. Тушкассинчи Алексей Жеколдин 2018 ҫулта ӑна ҫӗнӗрен ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Эп тимӗрпе ӗҫлеп те мана, как говорится, каждыйӑн маҫтӑрӑн хӑйӗн вырӑнӗ пур. Тума, ӑна тума майне пӗлсессӗн ҫӑмӑл ӗҫ вӑл. А майне пӗлмесен йывӑртарах. Алексей хапхана тимӗрҫӗ лаҫҫинче туптанӑ. Хатӗр проект пулман. Хам мӗнле куратӑп, ҫапла турӑм, тет тимӗрҫӗ. Хапхана вырнаҫтарма Тушкасси ҫамрӑкӗсем хастар хутшӑннӑ. Вӑрттӑн хыҫҫӑн карӑн забор тытрӑмӑр йӗри-тавра. Сельсовет этот укҫа куҫарса пачӗ. А хамӑр инициатива была нимелле ӗҫлерӗмӗр вара. Масар карти йывӑҫран пулнӑ. Лаптӑкӑн-лаптӑкӑн вӑл тӳнсех кайнӑччӗ. Пӗр ушкӑн малта карта сӳтсе пырать, тепри тимӗр юпапа сетка карать, сӑмахне малалла тӑсать Алексей Дмитриев. Икӗ ҫулта ҫӑвана карталанӑ. Кӑҫал вара ҫак Жеколдин Алеши, Дмитриев Алеши тата тепӗр Николаев Алексей виҫӗ индивидуальный предприниматель тӑрӑшнипе ҫакӑнта, ҫак ҫӑва картинче хӗлле кӗрсе ӑшӑнмашкӑн ӗнтӗ пӗчӗк пӳрт тумашкӑн пултарчӗҫ. Виҫӗ Алюш. Ялта хисеплесе ҫапла чӗнеҫҫӗ вӗсене. Виҫҫӗшӗ те тӑван ял аталанӑвне пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Пӗр-пӗрне те яланах пулӑшса пыраҫҫӗ Тушкассинчи виҫӗ Алексей. Ҫурт тума Алексей Николаев укҫа хыврӗ. Эпир, Тушкасси тата Ҫатракасси ялӗсен ҫамрӑкӗсем, нимелле ӗҫлерӗмӗр, тет Алексей Дмитриев. Вӗсем пӗр эрне яхӑн ӗҫлерӗҫ ҫак пӳрте турӗҫ. Ҫумӑр айӗнчех ӗҫлерӗҫ, кану кунӗсенче вӑй-хал шеллемесӗр ӗҫлерӗҫ. Ҫурт никӗсӗ ҫирӗп. Кунта тимӗр кӑмака вырнаҫтарнӑ. Шартлама сивӗре ӑна хутса ӑшӑнма пӗтӗм май пур. Пӳрт варринче сӗтел, йӗри-тавра саксем. Николай Валерьевич ман улача ҫак ҫурта тума пулӑшрӗ. Пӗтӗм халӑх, ача, ҫамрӑксем пурте пулӑшрӗҫ. Валла та ҫашкал мӗн мӗне калас, пулӑшса пурччӑр, тасатса пурччӑр ҫӑкӑртине ялан. Чтоб тирпейлӗ пултӑр, ҫынсам кӗрсен савӑнччӑр. Тушкассинчи Алюшсем евӗр ҫамрӑксем тӑрӑшсан ялсен ҫутӑ пуласлӑхӗ иккӗлентермест. Ӗлӗкрех пирӗн аттесем пӑхса пурӑннӑ масара, халӗ пирӗн черет. Ҫакӑ ырӑ йӑлана пирӗн ачасем те тӑсасса шанатпӑр, палӑртаҫҫӗ кунта пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.